Sè dimma kana'? Din bâ'ân kana'? HP anyar, ya. Hah? HP anyar. Casing anyar, palang. Cè' nyè'-ngenyè' ra kana'. Apa sè jalan? Sè jalan. Kamera lagu guguk ke dejia, dari segi empat. Pala. Oleh nala, oleh kerabot lo kali. Palang, fitnah terros. Din sapa, din bâ'ân? Iya, din Andre. Oh, din Andre. Kor cè' pelopot. Pelopot ya lah, anyar. Can ko' din Mahmud kan dâ' iyâ, bâri'. Ko' atanya din sapa ya tren. Din bâ'ân can ko' enjâ' can. Tuli ngoca'. Parang. Ipung. Sè dimma? Sè andin ko, andin unit rowa. Jadi sè ngènèng pabrik es rowa. Anu, eser. Ya, sampai tak luka sekali, Ji. Iya. Sè dinongko sè anu. Iya, kancan, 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 kancan. Aduh, anjing apa, no? Kancan dia, ngono gila. Udah, Kak. Ada mon kancan diberi'i. Ada kancan dia. Mungkin apa kancan? Acurhat dia. Lah, kalau ada acurhat. Ma' bisa kan, ma' bisa akrab dâ' remma carèna. Agabung, agabung samalem ka kadhâng dia. Oh, ngènep. Aji bilang ngater seronin, bâdâ mantan, apa, lagu-lagu. Tina bhâghu kalaon kan, Mak. Pangoca' ding malem sakonè', la jân ta'an, ta' padâka. Ini juga, guys, ada trenan, guys. Kopi, Mas. Ya. Sè padâ dâri tèmor kan, ya? Oh. Sè Masawari, kan? Budak nyemite. Guys, ini. Tapi baru kucing meler, guys. Oke, teman-teman. Ya, wassalamualaikum. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta fanspage Facebook Dunia Asal, oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.